Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tuwi peke ang nong nabagay hanya hai tasha katal video. Nog bwrwini video da nukha, bwrwini viral tongmani video sab nukha. Bini video rok tabuk Facebook hai social media rogo khoroksa tei khoksa borok rok share khalai viral tongkha. Hingke norok ano YouTube bade bo Facebook o follow khaimano. Hadi ken salayan tini okong no tuji hingke naitong di norok an channel no paya sak. Norok joto no nukhana salkisa swkang bwrwi khorok noi Instagram live o phaiui khuk khaimya kok saui viral tongmani. Tabukhe bwrwi mase viral ongjak bini swnamma video rok no tuji. Bini video rok no nugui bui baksa rok hinui tongkha tama bwrwi amswk Lachiya. Angkhe video rok no nugui borok hai borok no talented borok se hinui ma hino. Tamoni hingke borok saimano buni attention no bahai khongnani. Amswk borok ni bisingo phano borok bongni tomung chamung bai sinijagui tabuk viral ongoi tongo. Amo talented borok sara kebo khaimaya. Borok saimano bui video rok no nukhaka hamya hinui mano. Amo saimante tui phano Lachiya Bwrwi uansukya bwrwi bui tamo hino babiya bwrwi amtui hai video swnamnani saha jemtui borok ni thani kwrwi. Tamoni hingke chwng joto no saimano kaham tongmungni swrwngmani theke hamya tongmungni swrwngma hingkhai dati no viral ongo. Tabuk sana thangkhai ani video bai bini video norok nukha. Norok sabni video no share khainai. Obosoi bini video no norok share khainai tamoni hingke bo norok no nomna khe phunugui entertain khlai tongo. Hingke amono bui bo nugui share rok khlaiui viral rok khlai laio. Amono borokni maksak je jesakai phano niji no viral khaimanani. Tamoni hingke baksa borok rok kaham lama tui viral ongmai hingke hamya tongmung phunugui phano viral ongmani naina se chesta khaio. Hingke ang norok no seso amono sana ochungo norok nijini sinimung no bwtui bai sinijaknai ochung. Kaham tongmungni gun baide sinijaknai ochung hamya tongmungni gun baide sinijaknai ochung. Kaham tongmungni gun bai sinijakkhai chwng buini hamjakma mano. Hamya tongmungni gun bai sinijakha buini sejama mano. Amo saina ang ani video no pari swnai norok joto no ani channel no subscribe like subscribe khaina tapakdi tei bo kwtal video nanani bagui.